SEATOU hasai ona xefe família hamutuk 31, ne'ebé durante ne'e okupa sede veteranu iha área Kolmera nian, no kada uma-kain hetan kompensasaun dolar 500. Atividade eviksaun ne'e hala'o iha kinta-feira loron 4 fulan Jullu tinan ne'e iha Kolmera, Dili. Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites, informa, eviksaun ida-ne'e hala'o bazeia ba pedidu husi veteranu sira hodi normaliza fali fatin refere. Ba pedidu ne'ebé mak mai husi veteranus nian para atu normaliza fatin ne'e, veteranus. Entrevista di'ak liu ne'e, dadus kompletu ne'e mai husi prezidente veteranus, mak sei informa. Ami mai apoiu para depois fatin ne'e bele normaliza halo di'ak, para depois bele halo konstrusaun ne'e. Ha'u simu semana kuaze fulan ida ona. I tempu ami fó tiha ona. Ne'ebé etapa hira mak ami liu diálogu ho sira, maluk sira-ne'e, sira koopera, tanba ne'e mak ami mai. Mas dadus kompletu liu di'ak liu ho prezidente veteranus, señór Reatiana. Prezidente veteranus Vidal de Jesus Riak Leman informa, fatin refere veteranu sira hakarak harii banku veteranu nian. Tanba ne'e veteranu sira deside manda karta pedidu ba SEATOU, no ko'alia mós ho Ministru Justisa liga ho fatin ne'e, no bainhira estatutu rai ne'e loos ona, konstrusaun bele hahú kedas. Antes ne'e sira halo ona diálogu ho família sira ne'ebé hela iha fatin ne'e atu buka fatin seluk, no kada família simu kompensasaun husi veteranus hamutuk dolar 500. Veteranu. Tanba ida-ne'e maka ami manda pedidu ba iha Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, i depois ikus mai ami bá ko'alia ho señór Ministru, Sua Exelénsia Ministru Justisa, hamamuk fatin ida-ne'e, veteranu. Bem, ida-ne'e kuandu bá ko'alia, bem, sira ne'ebé hela iha ne'e, favór, ami haruka ita-nia, ha'u-nia vise-prezidente Barito Reis mai primeiru. Reportajen Novai Magno, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.